Dau gwestiwn arbennig yma ynglyn â hanes y Pasg I milenni. Y gwestiwn gyntaf, pwy ydy Iesu Grist? A'r ail gwestiwn, be mae Iesu Grist wedi ei addo I ni? Pan o'n i'n gweithio yng Ngholeg y Bala, oedden ni'n tregluro yn arbennig iawn ynglyn â person Iesu Grist a pwy ydy Iesu Grist I blant o bobl ifanc. Ac yn aml iawn, mi fysa ni'n edrych ar Mathew 16, ac edrych ar Mathew 16, hanes Iesu Grist yn cyrraedd lle enw Cesarea Philippi hefo'i ddisgyblion. Ac yn trafod efo'i ddisgyblion, ac yn gofyn, wel, pwy mae pobl yn ddeud ydw I? A mae disgyblion yn atab, yn yr ein dweud, mae Elias wyt ti, neu Jeremia neu un o'r proffwydi. Wedyn mae Iesu Grist yn gofyn, ond pwy ydw I chi? Ac, wel, mae'r atab yn dod lle ar ôl dipyn gyn Seimon Pedr. A mae Pedr yn dweud fel hyn, ti yw y Crist, mab y Duw y byw. Ond, y ffordd o'n i'n egluro hyn I blant, oedd cymryd arnom rwsyd fod y disgyblion Mathew, Andreas, Ioan, Iago, Thomas, bod nhw wedi cyflwyno, wel, ymdrechion lle I rannu pwy oedd Iesu Grist. Felly fel hyn, Iesu Grist yn gofyn i'w ffrindiau, pwy ydw I? Ac, wel, mae Andreas yn atab fel hyn. Ti'n berson da, Iesu. Ti'r person gorau dwi ar byd droed wedi glwad amdano fo. Mae Ioan yn deud wedyn, na ci, ti'n arwr mawr. Da ni fel pobl wedi bod yn disgwyl am arwr, a da ni'n gwybod ma chdi ydy'r arwr sy'n mynd I achub yn cenedl ni. Mae Iago'n deud, na Ioan, mae Iago'n frawd I Ioan. A mae'n anghytuno fo Ioan, a mae Iago'n deud, athro ti. Ti mor anhygoel a lluog, wyt ti'n mynd I deud beth sydd wedi bod o'r blaen, beth sy'n digwydd rwan, ac hefyd wyt ti'n gwybod beth sy'n mynd I ddigwydd yn y dyfodol. Da chi rong hogia, mydda Mathew. Doctor wyt ti, Iesu. Da ni wedi gweld sut ti'n mendio a sut ti'n trwsio pobl. Na, Mathew, mydda Thomas. Proffwyd wyt ti. Proffwyd arbennig iawn, sy'n gwybod bob dim amdana ni. Mae yna ddistawrwydd am hynny bach yn y ffordd o'n ni'n cyfleu y negas yma. A wedyn mae Pedr yn atab. Da chi gyd yn anghywir. Dwi'n gwybod pwy wyt ti, Iesu. Ti ydi mab Duw. Nath pawb yn dawel. Ac yn union fel oedden ni pan ni'n blant bach yr ysgol. Chi pan mae'r athro'n gofyn cwestiwn, a mae plant gwahanol yn rhoid atebion gwahanol, ond yn sydyn mae yna un plentyn yn rhoid yr atab cywir. Ac o pawb wedyn yn dyfaru na fasa nhw hefyd wedi rhoid yr atab yna. A dwi'n meddwl mae felly y disgyblion yn teimlo pan ddudodd Pedr. Ia, ti yw mab y Duw. Mi ddudodd o hefyd, ti yw y Crist, mab Duw. Yr Crist yr un gair a'r Meseia. Oedd cenedl Israel, oedden nhw'n disgwyl rhywun I ddwad i'w hachub nhw. A'r enw ar yr un oedden nhw'n disgwyl oedd Meseia. Mae Meseia yn dwad o hen air iaith yr Iddewon, o'r iaith Hebraeg, sef yr un sydd wedi eineinio yr un sydd yn dod I wneud gwahaniaeth. Ond rwsyd neu gilydd, doedd Iesu Grist ddim yn ffitio I mewn i'r darlun yma o Feseia. Oedd fel, oedden ni'n dweud yn y stori bach oedden ni'n ddefnyddio yn Coleg y Bala, oedd mi oedd Iesu, oedd o'n feddyg, oedd o'n athro, oedd o'n broffwyd. Y pethau yna I gyd, ond fel oedd Pedr yn dweud, bod Iesu yn fab y Duw. Oedd Iesu yn gwrthod teip yr Iddewon o'r Meseia. I'r Iddewon, oedden nhw'n chwilio am rywun debyg i'r brenin Dafydd. Be nath Dafydd? Do nath o goncro Goliath do. Ond be nath Dafydd wedyn fel brenin, oedd 18 efo'i gilydd. Dod â Israel yn rym masnachol yn yr hen fyd, yn rym gwleidyddol yn yr hen fyd. Ac oedd yr Iddewon yn dal I ddisgwyl rhywun tebyg. Neu rhywun fatha Solomon gafodd adeiladu'r deml. Ond oedd Iesu Grist ddim yn ffitio y mold yna. I'r gradda pan
da ni'n darllen yn lyc, ac yn arbennig yn y 4 benod o Efengyl Lyc. Ac yma mae Iesu Grist yn cyrraedd I gartra yn Nazareth. Ac naturiol, wrth gyrraedd I gartra, mae o yn mynd i'r synagog, I gapal yr Iddewon. A da ni'n darllen yma yn Lyc 4. Daeth Iesu I Nazareth, lle roedd wedi fagu. Yn ôl I arfer, aeth i'r synagog ar y dydd Sabod. A mae'n codi I ddarllen. Wan ta, da ni'n darllen gan Lyc. Rhoddwyd iddo lyfr y proffwyd Eseia, ac agorodd y sgrôl, a chael y man lle roedd yn ysgrifenedig. Wan ta, geiriau Iesu Grist I hyn. Y mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fy eneinio. Wan, be oedd ystyr Meseia? Un oedd wedi cael ei eneinio. Oedden nhw'n disgwyl rhywun fel hyn. Oherwydd iddo fy eneinio I bregethu'r newydd da I dlodion. Y mae wedi fanfon I gyhoeddi rhyddhad I garcharorion, ac adferiad golwg i'r deillion, I beru'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, ac I gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Wel, o hyn yn newyddion i'r bobl yn Nazareth. Ac eto mae Lyc yn dweud, wedi cael y sgrôl a'i rhoi nôl i'r swyddog, fe eisteddodd Iesu Grist wan, yn eistedd. Ac roedd llygau pawb yn y synagog yn syllu arno. A be di Iesu Grist wedyn? Wel, mae Lyc, a eiriau cyntaf wrthynt oedd. Heddiw yn eich clyw y chwi, y mae'r ysrythyr hon wedi ei chyflawni. Iesu Grist, fel oedd Pedr yn dweud, ti yw'r Crist, mae'r Crist y Meseia ar un gair. Meseia, air Ebrau, Crist yn dod o Christos, gair groeg. Ti yw'r Meseia, ti yw'r Crist, mab y Duw y byw. Fel mae Efengyl Ioan yn dirwyn I ben, ac yn y benod ola ond un, mae Ioan yn dweud peth fel hyn. Fod na lawer iawn o bethau eraill wedi cael ei dweud am Iesu Grist. Hynny yw bod Iesu Grist wedi mendio lot mwy o bobl na dyn ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw. Fod Iesu Grist wedi pregetha na dyn ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw. Fod Iesu Grist wedi newid bywydau gymaint o bobl eraill na dyn ni'n gwybod dim byd amdanyn nhw. A mae Ioan yn dweud, mae llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth Iesu. Nid ydynt wedi ysgrifennu yn y llyfr hwn. Ond mae'r hyn sydd wedi ysgrifennu yma mwyn I ni wybod mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw. Dyma bwrpas yr hyn sydd wedi sgwennu. Pedr wedyn, dwi'n ni'n ôl as Pedr am un I bach. Ac fel oedd o'n deud pan oedden nhw'n Nghyffinia Cesarea Philippi, mae Iesu Grist ydy'r Meseia, y Crist, mab Duw. Da ni'n cofio hefyd fod Pedr, fel gafodd Iesu Grist I ddal, os ydych chi'n cofio, gafodd ei ddal do mewn lle enw Getsemane, gardd Getsemane. A be nath Pedr ar disgyblion? Ond ffoi. Ar ôl bod yng gardd Getsemane, Iesu Grist yn cael ei ddal, mi fydd o mewn lle arall yn cychwyn efo G, sef Gabatha. Gabatha oedd y lle oedd Pilat yn ei ddedfrydu fo. Oedd o'n mynd o fanno wedyn I le arall eto yn cychwyn efo G, sef I Golgotha, Bryn Calfaria, lle traddodwyd o I farwolaeth. Ar Galfaria mae Iesu Grist yn dweud gorffenwyd, y mae'r gwaith wedi wneud. A mae'r gair yna eto cael ei sgwennu gan Ioan mewn groeg. A'r gair yma di tetelestai, sef y mae bob dim wedi orffan. Does na'm byd sydd heb I wneud. Felly, sa'n ni'n licio meddwl hynna amdana ni bysan. Sa'n licio meddwl hynna amdana fi pan o'n i yn y coleg ystalwm ni ar ysgol yn eista aroliadau. A mae'n rhywun wedi dweud wrth fynd I fewn i'r arholiad, dwi wedi gwneud bob dim. Dwi wedi dysgu bob dim. Does na'm byd o'r cwestiynau yma na fedra I atab. Neu pan o'n i'n cyflawni unrhyw waith. Ond da ni'n medru dweud hynny. Ond ar y groes oedd Iesu Grist fel mab Duw yn medru dweud, dwi wedi gwneud bob dim. Gorffenwyd. Ac am hynny wrth gwrs, mae Pedr yng ngoleini'r groes, ac wedyn ni yng ngoleini yr atgyfodiad hefyd. Yr hyn mae Pedr yn dweud yn y 10fed benod o lyfr yr Acta ydy fel hyn, lle. Mae o yn siarad
yn hi Cornelius, ac mae'n dweud, gwyddoch chi'r pethau fi drwy holl Jwdea, gan ddechrau yng Galilea, wedi'r bedyd a gyhoeddodd Ioan, Iesu o Nazareth. Y modd yr eneiniodd Duw efo'r ysbryd glân ac anerth. A wedyn mae Pedr yn dweud, aeth efodd i amgylch gan wneud a Ioni, ac iachau pawb oedd dan ormes y diafol, am fod Duw gydag ef. Ac rydym ni yn dystion o'r pethau hyn, y pethau a wnaeth yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem. A dyma'r tristwch de. A lladdasan sef, gan ei grogi ar bren. O Getsemane i Gabathe, Getsemane lle oedd yn cael ei ddal, Gabatha lle y dedrydwyd o, ac i Golgotha lle gafodd o i ladd. Ond, ia y crogi ar bren, ond mydda Pedr wedyn, ond cyfododd Duw ef ar y trydydd dydd, a pheri iddo ddod yn weledig. Mab Duw. Dwi'n cofio yn y clwb ieuenctid rhyw noson, ac oedden ni'n agosau at y Pasg, ac oedden ni'n sôn am pwdi Iesu Grist, ac oedden ni'n sôn am dano fo fel mab Duw, ac oedden ni'n sôn am iallu fo lle i ddod o'r bedd yn fyw, ac ynglyn â'r hyn oedd wedi digwydd. Ac oedd gen ni gwestiynau i'r grwpiau gwahanol o bobl ifanc. A dwi'n cofio un o'r merched, Molly, yn arbennig. A mi ddudodd i rhywbeth praff eithriadol o'n i'n meddwl. A mydda Molly, nid am bod Iesu Grist wedi atgyfodi y mae o'n fab Duw. Ond mi nath o atgyfodi oherwydd i fod o'n fab Duw. Hynny yw, nid y gwaith o atgyfodi sydd wedi gwneud Iesu Grist yn fab Duw. Nid ryw obr am atgyfodi ydy bod Iesu Grist yn fab Duw, ond y ffaith i fod o'n medru atgyfodi oherwydd mae mab Duw ydy o. Efengylion eto yn y 4 benod ar 10 ac adnod 6. Iesu Grist wan yn dweud amdano ei hun. Mae fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae ynglyn â'r cwestiwn pwdi Iesu, mae'n y grynhoad yma. Iesu Grist y ffordd, Iesu Grist y gwirionedd. A mae Ioan yn defnyddio gair diddorol iawn yma am wirionedd. Nid gwirionedd ochr yn ochr a chilwys yma, ond y gair mae'n defnyddio ydy'r gair alethea sy'n golygu genuine. Be fyswn ni adran Llarig yn dweud go iawn. Mae Iesu Grist ydy yr un go iawn. Y ffordd, yr unig ffordd. Y gwirionedd yr un go iawn. A'r bywyd. A mae'r gair am fywyd yn ddiddorol. Achos eto mi fysa Ioan di medru defnyddio geiriau gwahanol, sef o di medru defnyddio'r gair niwma. Bywyd sy'n dod drwy anadlu. Sef o di medru defnyddio'r gair bios, bywyd sy'n dod yn y byd naturiol o'n cwmpas ni. Ond y gair mae o'n dweud ydy gair arall, csoe, sy'n golygu bywyd sydd yn delio fo marwolaeth. Bywyd ochr yn ochr a marwolaeth. Bywyd sy'n gorchfygu marwolaeth. Oedd y bardd Morgan Rhys hefyd yn gwybod rhywbeth am Iesu Grist fel ffordd, gwirionedd a bywyd. Dach chi'n cofio fel mae o yn dweud ar ddiwedd yr emyn peraidd ganol ser y bore. Mae Morgan Rhys yn dweud, brenin tragwyddoldeb ydyw, llywodraethwr deiar a ne. Byth ni wel tylwytha'r deiar geidwad arall ond efe. Mae e'n ddigon. Y tragwyddol fywyd yw. Dyna pam mae Iesu Grist yn ddigon. Y gair csoe yma, bywyd. Y tragwyddol fywyd yw. Blynyddoedd yn ôl, o'n i'n ngwyl Spring Harvest yn De Lloegr mewn lle enw, dydy Minehead dim cweit yn Ne Lloegr, yng Ngorllewin Lloegr. Ac ar Tŷ Kendal yn pregethu. Gwneidog nath olynu Martin Lloyd-Jones yn y Westminster Chapel yn Llundain. Ac ar Tŷ Kendal yn sôn am Iesu Grist yn marw ar y groes. Ac yn sôn am waed Iesu Grist yn cael ei dywallt drosom. A mydda ar Tŷ Kendal, the blood of Jesus Christ is the greatest commodity known to mankind. Ond be di commodities? Mae olew yn commodity. Oedd glo yn arbennig ystalwm.
Mae gwenith, commodities, coco, pethau fel un, y commodities. Mae yna commodities siŵr o fod gwahanol heddiw, yn arbennig o fewn technoleg. Ond i Archie Kendall, y commodity pwysica un ydy gwaed Iesu Grist. Be olygodd hyn ta Iesu Grist? I fod o wedi dod yn Feseia. Wel, ella bod yr ateb yma i gael gan Marc yn arbennig, lle mae o yn siarad ym Mhennod 15. Ac yn dyfynnu geiriau Iesu Grist. Lle mae Iesu Grist yn dyfynnu geiriau o'r salma. A maen nhw'n cael ei dweud, fy niw, pa ham ymgadewaist. Ac yn gwreiddiol eto, Eloi, lama sabachthani. Meddyliwch, oedd y tad a'r mab erioed wedi bod ar wahân. Ers cyn bob dim, oedden nhw hefo'i gilydd. Doedden nhw rioed wedi ei gwahanu. Mae Pedr Fardd yn dweud, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wan. Cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd, yng nghyngor 3 yn 1. I be meddech chi? I achub gwael golledig euog dyn. Ond ar y groes, fe gofodd y tad a'r mab i gwahanu. Mae gynnon ni 2 gi bach, maen nhw'n 2 frawd, maen nhw'n dyflwydd a hanner rwan. Maen nhw wedi dod acw hefo'i gilydd. Oddi wrth i'm ham, dyn nhw rioed wedi bod heb ei gilydd. A maen nhw'n cysau, yn wirioneddol cysau bod o'r wrth ei gilydd. Feda'r mot a pero rwsyd, feda'r nhw ddim bod ar wahân. Ond cwn, 2 gi bach defaid, New Zealand Hunters. Dyna ydy mot a pero. O'ch chi feddwl o'n, am ddew y tad a'r mab. Erioed wedi bod yn un ac efo'i gilydd. Ar groes Calfaria, a lle Golgotha yma, maen nhw'n cael i gwahanu. Pam? Wel, yn mwyn ni, dywyn di, ac yn mwyn ni. Gwneud yr un gwahaniaeth anhygoel yma i ddynoliaeth. Flynyddoedd yn ôl pan o'n i'n wneudog yn Wrecsam, ac ar nos Sul o'n i'n mwynhau gwrando ar raglen arbennig o'r enw Heart of the Matter. A'r rhaglen yma'n cael ei chyflwyno gan wraig o'r enw Joan Bakewell. Ac un o Sul, o Joan Bakewell yn dilyn criw o bobl ar bererindod i Lourdes. Rhai o'r bobl yma wedi mynd drwy brofiadau erchyll mewn bywyd. Pobl eraill i cael newyddion drwg, bod nhw'n wael a bod ganddyn nhw mond hyn a hyn o fisoedd i fyw. Pobl eraill yn mynd i gefnogi y cyfeillion yma. Ac yna un bachgen diddorol iawn. O gorffolaeth oedd o'n ddychan ofnadwy. Ac hefyd, o gynno fo anghenion arbennig. O gynno fo anghenion arbennig yn y ffordd oedd o'n edrach. Oedd o'n edrach yn wahanol i'r arfer. Ac oedd y bachgen yma'n rhan o'r cyfweliadau. A oedd ono i gefnogi cyfaill oedd yn wael iawn. A tua'r diwedd, mae Joan Bakewell yn holi'r bachgen yma yn arbennig. Bachgen bychan yma. A iolwg yn wahanol i'r hyn sy'n arferol. A mae Joan Bakewell yn gofyn, wel, wyt ti'n disgwyl i rhywbeth ddigwydd i chdi pan fyddi di'n cyrraedd Lourdes? Fel mae'r bobl eraill mae'n disgwyl i rhywbeth ddigwydd iddyn nhw. Wel, ddim mewn gwirionedd, mae'r bachgen yma. Ond dwi'n disgwyl, os ddigwyddydd rhywbeth da i'n nghyfeillio ni, mi fyddai'n llawenhau am hynny. A mae Joan Bakewell wan, braidd, yn dod yn agosach fel newyddiadurwr, a mae'n mynd gam ymhellach. A dyma'n dweud, wel, iawn, dwi ti i ddweud y gwir, dwi ti dda chwaith ddim fel pawb arall yn arferol. Mae'r bachgen yn cymryd cam yn ôl, ond be na Joan Bakewell oedd cymryd cam ymlaen ato fo. Felly medda hi, y newyddiadur wraig ynddi, felly medda hi, wyt ti'n hollol hapus fel ag yr wyt ti rwan felly. Mae'n bachgen yn sbio reit i mewn i'r camera. A mae'n dweud, yn hapus, medda fo. Ac yn Saesneg, happy, medda fo. Happy.
happy trapped in this body. Medda fo, you think I'm happy? Medda fo, no, I'm not happy. Dwi'n yn hapus, medda fo, wedi'n haethiwo i mewn i'r math yma o gorff. Ond diw ddwrnod, medda fo. Someday I'll die, medda fo. Thank God someday I'll die, and then I'll have a body just like Jesus' body. Chwal? Yn y llythyr cyntaf at yr eglwys yng Nghorinth, mae Paul yn egluro hyn yn glir iawn iawn. Mae o'n sôn, hynny yw, fod yn corff daearol ni yn debyg i'r dyn cyntaf, sef adda. Ne? Mae corff felly ydi o, corff sydd yn dadfeilio, corff sy'n dirywio, corff y mae yna ddiwedd iddo fo. Ond mae'r corff newid da ni'n gael drwy Iesu Grist pan fyddwn ni'n marw. Fel oedd y dyn yma'n dweud, but someday, medda fo, I'll die, and I'll have a body just like Jesus. Ac fel mae'r corff daearol yn debyg i'r dyn daearol, i adda mewn gwirionedd, de. Mae'r corff nefol yn debyg i'r un sydd wedi dod o'r nef. Rwy'n ni'n ôl rwan i Golgotha. Ac yn yr hyn mae Iesu Grist yn ei wneud yn cyflawni y gorffen yma'r yn rhannu, ond hefyd mae o'n rhoi addewid personol ar y groes. Chi'n cofio fel mae yna un o'r carcharorion, un o'r rhai sydd wedi i ddedfrydu farwolaeth, rhyw fath o Iesu, mae o'n gwawdio Iesu Grist, mae'n ei sbeitio fo. Ond mae'r carcharor arall, ar y groes arall, yn rhybuddio y carcharor cyntaf yma, ac yn dweud, da ni mond yn cael be da ni'n heiddi, ond mae'r dyn yma yn ddieuog. A mae hwn yn gofyn Iesu Grist, yn troi at Iesu Grist, ac yn gofyn, ni di gofio amdana fi. Pan ddoi di i dy deyrnas, neu mewn gwirionedd, yr ystyr yma, pan ddoi di i deyrnasu, neu di gofio amdana fi. Ymatab Iesu Grist ydy, hwn yn addewid da. Mae Iesu Grist yn dweud, heddiw medda fo, fe fyddi di gyda mi haradwys. Heddiw mi fyddi di yn y nefoedd gyda fi. Heddiw'r amser gorau, beth yn dda am heddiw, does. Fel plant, oedden ni eisiau pethau digwydd heddiw rwan. Pobl pen llun yn dweud rwan hyn, lle. Rwan y funud yma, heddiw y byddi gyda mi. Haradwys, ond heddiw fyddi di gyda mi. Os di heddiw'r amser gorau, mae hefo fi, Iesu Grist, y cwmni gorau i fod. Ac haradwys wedyn, y lle gorau un i fod. Be sy'n yna, be sy'n cymharu, felly? Hefo'r Meseia, hefo'r Gwaredwr, hefo mab Duw. Yn 1956, nath yr economegydd James Kenneth Galbraith sgwennu llyfr enwog iawn. The Affluent Society. Galbraith hefyd bua'r dywediad cynnil iawn. Oedd o'n dall economeg, oedd o'n dall fel mae farchnad yn gweithio, oedd o'n dall fel mae pobl yn cael eu hudo gan farchnad. A mae'n dweud peth fel hyn, we live in an age, medda Galbraith, when we spend money we don't have, on things we don't need in order to impress people we don't even like. O'na fo. Da ni'n prynu hefo arian sy'n yn perthyn i ni. Benthyg di hynny, de. A'r bethau na dyda ni'n mi hangan nhw, gwastraff di hynny. Mwyn gwneud argraff wedyn ar bobl, da ni hyd yn oed i'm licio. O, mae hynna'n drist, dydy. Yr addewid sgyn Iesu Grist i ni, ydy i fod o'n ddigon. Fel oedd Morgan Rhys yn dweud, brenin tragwyddoldeb ydyw. Mae o'n ddigon y tragwyddol fywyd yw. A'r addewid yma sy'n gwneud gwahaniaeth i ni. Sy'n gwneud gwahaniaeth i ni'n yn hamgylchiadau hefo'n pobl yn y mod, a ni'n medru rhannu'r newyddion da am bywyd ar ôl y bywyd yma. Dwi'n cofio clywed hanesu'n da. Am feddyg yn mynd i weld cyfaill iddo, oedd yn wael eithriadol ac yn marw. A
Y claf yn dweud wrth y meddyg, a'r meddyg yn gristio yn gloiw, a'r claf yn deitha fo, mae gen i ofn beth sydd o'mlaen i. Mae gen i ofn marw. A'r meddyg yn ei gysuro fo ac yn rhannu ac yn ei atgoffa fo o Iesu Grist. Ac fel oedd o'n atgoffa y claf o Iesu Grist, mae yna sŵn tu allan i'r drws. Sŵn crafu tu allan i'r drws. A mae yna'r meddyg wrth ei ffrind oedd yn marw. Ti'n clywed y sŵn na? Yn dwm na'r ffrind. Sŵn ynghif i, Ben, tu allan i'r drws. Mae Ben yn gwybod bod fi yma, ond sgynno fo'm syniad be arall sy'n yma. Di o rioed i bod yn y stafell, ond mae'n gwybod bod fi yma. A mae'n eisiau dod i mewn i'r stafell yma am i fod o'n gwybod mod i yna, a mae'n clywed yn llais i. A mae'n dod meddyg wrth y claf, fel na'n union mai yn y nefoedd. Na, da ni'n gwybod sut le, da ni'n gwybod be fydd yna, da ni'n dall yr amgylchiadau, ond da ni'n gwybod bod Iesu Grist yn mynd i fod yna. A mae hynna digon da i ni. Dwi'n cofio hefyd, flynyddoedd yn ôl, dwi'n cofio mam yn dweud, pan oedd yn haid tad dad wedi marw. A mam yn gofyn i nain, da. Da chi'n meddwl nwch chi weld taid eto yn y nefoedd? A nain yn cymryd chydig bach o amser i ateb y cwestiwn. Ac yn deud, na, Megan, dwi'n meddwl. Na, welai mo William eto. Yn y nefoedd, chi'n gweld mai, yn y nefoedd fi gyn i mond golwg am Iesu Grist. Yn y nefoedd fyddai'n chwilio am neb arall, dim ond am Iesu Grist. Ia, mae e'n digon y tragwyddol fywyd yw. Oedden ni'n cychwyn doeddan efo Andreas, Iago, Thomas, Philip, Matthew, a'r hanesyn bach oedden ni wedi gwneud yn Coleg y Bala i egluro Matthew 16 i'r plant a'r bobl ifanc. A Peter yn dweud, ia, wyt ti'n athro da, wyt? Wyt ti'n arwr mawr, wyt? Mi wyt ti'n broffwyd galluog, wyt? Ond Peter yn dweud, ti, Iesu, ti yw y Crist, mab y Duw y byw. Felly, yr addewid yma. Fel mae Paul yn dweud, a dwi'n gorffan rwan, fel mae Paul yn dweud yn Filipiaid 3 ac adnod 21. Dweud am Iesu Grist mae o. Mae'n edrych yn ôl ar y groes ac ar yr atgyfodiad. A mae'n dweud wrth yr eglwys newydd yma yn Filipi. Am Iesu Grist, bydd ef yn gwedd newid ein corff gwael ni. Hynny yw, oherwydd pwy ydi o, oherwydd be mod i'n wneud, ac oherwydd yr hyn mae wedi addo i ni, bydd ef yn gwedd newid ein corff gwael ni, ac yn ei wneud yn un ffurf a'i gorff gogoneddus ef ei hun. Trwy'r gallu sydd ganddo i ddwyn pob peth. Pob dim. Trwy'r gallu sydd ganddo i ddwyn pob peth dan ei awdurdod. Chi, pobl yn deud na dyda ni'n fod i siarad am Iesu Grist yn bob man. O, na, fedrwch chi'n mynd â Cristnogaeth i fanna. Hold on. Mae Iesu Grist yn universal. Mae Iesu Grist i gael ei gyhoeddi mhob man. Dim amball, dim mewn capel, dim amball i le. Mae Iesu Grist yn universal. Mae e'n ddigon y tragwyddol fywyd yw. Felly grynhoi rwan ar ddau gwestiwn eto. Pwy di Iesu Grist? Be mod i'n wneud a'i addewid hefyd yn gysylltiedig ar hyn mod i'n wneud. Mae Iesu Grist oherwydd y groes yn rhoi maddeuant i ni. Heb y groes, fysa na ddim maddeuant. Heb yr atgyfodiad wedyn, fysa na ddim bywyd tragwyddol. Mae Iesu Grist wedi'n huno ni ag ef ei hun oherwydd ei waith. Mae o wedi'n gwisgo ni efo'i gyfiawnder o'i hun. Mae o wedi'n cuddio ni, os liciwch chi, efo'i faddeuant. Maddeuant ydy peidio gorfod cael beth da ni'n heiddi. Mae Iesu Grist wedi'n cuddio ni gan ei faddeuant ei hun. Mae'n yn cyflwyno ni
i'n tad nefol. Mae Iesu Grist yn yn hachub ni. A dyma'r newyddion da. Da ni'n dod i ganfod y newyddion da oherwydd pwy ydy Iesu Grist, be mae Iesu Grist i wneud, a be mae Iesu Grist yn addo i ni.